Hola, muy buenas. Hoy os quiero presentar una modificación que le he hecho a esta Victorinox. Esta Victorinox es una Spartan, todos la conocéis. Y supongo que claro, diréis, bueno, ¿y qué modificación? Pues mirad, esta es la modificación que le he hecho. Más que una modificación, una customización, ¿no? Esto lo he conseguido, este clip, lo he conseguido de una navaja de esta que tenía de un chino, de estas baratillas, 3 euros por ahí, como que podía hacerlo todo. Y que simplemente pues quitándole los dos tornillitos que traía la propia navaja y adaptándola aquí, como veis. Pues nada. He hecho esto porque me gusta mucho esta navajilla, pero no me gusta que cuando entra en el bolsillo está bailando y le puse una rabiza larga, pero tampoco, y al final pues buscar algo así y ya está, ya lo tengo hecho. Entonces pues nada, espero que os haya gustado y nada, y espero comentarios, ¿de acuerdo? Venga, hasta la próxima.